see this life like a swinging vine. Swing my heart across a line, and my face is flashing signs. Seek it out and you shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. I don't. Quiero dar las gracias al jurado por su magnanimidad, ya que me hace muchísima ilusión este día. Primero, por estar con vosotros, viejos compañeros y amigos de casa, con muchos de los cuales he aprendido mucho y pasado ratos inolvidables. Segundo, porque yo no soy un cazador especializado en la montaña, simplemente soy un cazador. Y lo digo con gran orgullo en estos tiempos en los que no estamos de moda. Sigo yendo con mis perros a cazar codornices, perdices y sordas al salto, cada vez más escasas a causa de una agricultura despiadada. Palomas en pasos tradicionales, jabalíes en espera y en batida, corzos, rebecos, búfalos, carneros, cabras y cualquier animal salvaje. Esta palabra salvaje para mí es fundamental para sentirme cazador y ser respetuoso conmigo mismo y con la naturaleza. Considero que el salvajismo del animal, el esfuerzo y la incertidumbre del resultado son los pilares de la caza. Soy partidario de la libertad personal y no me considero un purista, sobre todo juzgando a los demás. La caza de bote, las matanzas exageradas, algunos cercones lamentables y últimamente el tiro de alta precisión a largas distancias no me parecen nada eficaces. El otro día vi con estupor y dolor un vídeo de unos tiradores que abatían un elan, un niala y otros animales maravillosos a distancias inverosímiles, como si de blancos se tratara, no dando la más mínima oportunidad a los animales de utilizar ninguno de sus tres instintos básicos, como son la vista, el olfato y el oído. Esto no es cazar y nos hace mucho daño. Tenemos que autolimitarnos en el uso de la tecnología y hacer la caza más fair play y más deportiva. No somos ni tiradores ni matarices, somos cazadores. La utilización de la tecnología en el tiro se hace más tentadora en la alta montaña, donde el silencio, la soledad y el esfuerzo, tanto físico como económico, el coleccionismo y el ansia de éxito nos acercan mucho a la tentación. This life like a swinging vine, swing my heart across a line, and my face is flashing signs. Seek it out and you shall.